teaspoon cloves, 1 teaspoon cinnamon, 1/4 teaspoon cumin, coconut sugar, 10 grams, lemongrass, 2 lime leaves, 5 or 6 cloves of garlic, 1/2 onion, 4 cloves of candle nuts, bay leaves, optional carrots, and a little bit of ground nutmeg, salt, and brown white pepper. Galangal powder. This all in. Panaskan minyak. Di 4 sendok makan. Masukkan bumbu yang sudah di blender tadi. Minyaknya bisa minyak sayur atau minyak olive oil, minyak kelapa, apapun boleh ya. Masukkan spray daun salam sama daun jeruk. Setelah baunya harum, sekitar 2 menit 3 menit masukkan. Masukkan sisa, jangan dibuang sisa yang ada di blender tadi, kasih air, masukkan. Sekitar setengah atau 200 ml. Kalau mau lagi airnya, tambahkan lagi sekitar 200 ml lagi, sambil nunggu mendidih. Sambil menunggu mendidih, tutup, tunggu sampai mendidih. Setelah mendidih, masukkan coconut sugar, a little bit, sedikit merica, kalau sudah matang baru garam. Stir, aduk sampai rata. Ini warna kuningnya dari wortel tadi ya. Kalau yang nggak mau wortel nggak apa-apa. Ini karena anak saya, buat anak saya. Sampai sekitar 20